школа дӀаеллар вай дуьххьарлера паччахь Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, 70-летин приуроченный ду. Баккхийчарна хаьа хӀоккхузахь долу хьал муха хиллера, муха дара. Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла, цуьнан беркатций хӀара ша дерг хилар тӀекхуьуш йолчу молодёжана иштта хаа деза, хӀунда аьлча хӀара хӀума ша-ша хуьлуш дац, цхьа нах къахьегна дӀахӀуттуш ду хӀара. ТӀаккха хӀокху юкъахь къамел хьаьгначарна, дакъа мел лаьцначарна Дела реза хуьлийла. Дала хӀара санна денош хӀора дийнахь латтадойла вайна. Дала тӀаьхье беркате йойла вай. Ах мад сийла, Аллаху акбар. Дено-дено цхьацца, шишша школаш хьайоьллуш, интернаташ хьайоьллуш хьадогӀуш ду вай. Иза вай первый президент Ахьмад-Хьаьжас, Дала гӀазот къобалдойла цо, дитина долу дика ду, цуьнгара беркат ду. Тахана хӀара школа хьайоьллуш вай, хӀокху гонах йолуш йолу школаш, третий сменка дӀа а йоккхуш, второй смена дуй разгрузить деш дӀахӀоттош ю вай. Дуьнен чохь йолуш йолу шахьаршкахь Ӏилман, церан санна тоьлла условияш йолу, церан долуш долу Ӏилма хьаэца аьтто болуш хьал дӀахӀиттош тахана вай паччахь ву, Герой России Рамзан Ахматович. Цуьнан дог-ойла хилар, халкъ шен мохк безар, тӀекхуьуш долчу чкъор ойла яр, цуьнан кхане ойла яр, церан кхиарца долуш долчу агӀор беркате хилийтархьама хьабогӀуш болу некъ бу. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала аьтто бойла. Ахьмад-Хьаьжи де къалбе, эхартахь вазварца.